Kami kangen loh kepada kiai-kiai yang sudah wafat itu. Kiai Hamid Pasuruan, Kiai As'ad Syamsul Arifin. Kangen, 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 rindu kepada kiai-kiai kami mon ghulâ è Tanjung, Kiai Abdul Wahid Zaini, Kiai Hasan Abdul Wafi. Kangen, rindu, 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 rindu kehidupan yang seperti dulu ketika kami itu kènè'-kènè' ghi' dhâ-ngodâ rowa la. Ghi' nyaman, senneng. Bagaimana akorra para masyayikh, habaib, lebur. Rindu kami itu. Jhâ' mangkèn kabhâr bilâ mokka', padâ laèn, salangko ca'è. Padahal ta' mèlè sèra, mèyan jhâ' bâs-ngabâs kèra. Dalil ghun sèttong, "Sibabul muslim fusuq." Ca'-ngoca'è rèng Islam rè fasik. Masa' ta' ètegghu, masa' ta' ngajhi. Jhâ' mèkkèr kiyaè, jhâ' mèkkèr habib sampèyan. Kan sibabul muslim fusuq. Ngoca'è rèng Islam rè fasik. Napa polè sampèyan sè bâbâ nènga yang kita tidak tahu apa-apa? Jhâ' ro'-noro'. Tako' ghu'-lagghu' ghulâ bân sampèyan, amal rè adâ' sakalè, haba'an mansura. Nèka bâ padâ bân debbhu ècapo' angèn, lobâr kabbhi jhâ' la-pola. Bâ'-abâ'ân la karè abângon masjid, andi' compo' jhâ' è sowarghâ. Mon sertifikat èbâli' nama? Ghârâ-ghârâ bâ'-abâ'ân ngoca'è orèng, arasanan orèng. Èngghi, kan? Ghulâ tèngghâl jhâ' rèng ghulâ soro apidato, bânnè soro alawa'. Nèka kan anjuran-anjuran menyikapi samangkènan ka'dinto. Èngghi? Èngghi. Karna mangkèn nèka la ta' èkaressa bân rèng-orèng, jhâ' sakènga ghâruwa polana ghârighi' can ta' padâ bân colo'. Dusana ghârighi' padâ bân colo'. Mon è colo' nèka menyebarkan kebaikan, makè ghârighi' menyebarkan kebaikan ollè ghânjhârân. HP jârèya, nyè. Mon è colo' ngoca'è orèng, makè ghârighi' ngoca'è orèng, iyâ padâ dusa kèya. Adhu, tao. Ta' temmo mandhâ' remman mangkèn. Encan Dulmawi bân Mat Tinggal rowa. Cocok ka ghulâ, ghulâ. Napa can Dulmawi can Mat Tinggal? Ta' ro-karowan ongghu. Ta' ro-karowan ongghu. Dhâddhi zaman mangkèn teppa' ka zaman ta' ro-karowan ongghu. Èngghi. Ta' pernah nèng mon nèngkat, mon enga' ka kabâdâ'ân samangkèn, ta' pernah. Tapè mon enga' ka perjuangan, ngèrèng kita berjuang sampai titik darah penghabisan. Sampai polè cabut nyabâna bân sampèyan nèka niati untuk berjuang. Untuk apa? Kita ka'dinto ècèpta bân Allah bânnè untuk in-mainan, tapè kaulâ bân sampèyan ècèpta bân Allah untuk beribadah. "Khuliqna lil ibadah," kama qala Allahu Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sadaqallahul azim.